Nodwedd arall yn yr enwau lleoedd wrth gwrs ydy enwau lliwiau. A pan oedd hi'n gymryd y gair glas, da ni'n meddwl heddiw am glas yr awyr a glas y môr, ond mae yna ystyron eraill i glas. Un ydy llwyd, a'r llall ydy gwyrdd. Pan da ni'n meddwl am rhiwlas, ochr draw, rhiw las ynte. Gwyrddni y llys dyfiant, fel sy'n gwell glas neu glaswellt. Cymerwn ni afon ffrydlas a chwm ffrydlas i fyny i'r cyfeiriad yma. Y llwyd ydy ystyr y glas yma yna. Y ffrwd las, ffrwd lwyd, oherwydd mae hi'n afon gul iawn iawn ac yn dywyll oherwydd fod na drwch o frwyn ar ei glanna hi. Mae'r un peth yn wir am y creigiau gleision i fyny uwchlaw Nant Ffrancon. Y lliw'r graig ydy'r llwyd yn fanno. Yna melyn. Mae'r bryniau melynion yn cyferbynnu efo'r ysgolion duon ym mhen ucha cwm Pen Llafar. Y mwsog melyn sy'n yna. Mwsog ar lan afon, a'r enw'r afon ydy Nant y Gilfach Felen. Ac mae'n debyg iawn mae'r mwsog melyn sydd wedi rhoi yr enw braich melyn i ni hefyd. Oherwydd mae Huw Derfel Hughes yn ei gyfrol ar yr ardal yn cyfeirio fod braich felyn wedi bod yn un o fwsog melyn ar un adeg. Ac yna y lliw llwyd. Brown oedd llwyd yn wreiddiol, a da ni'n dal i ddefnyddio wrth gyfeirio at bapur llwyd neu amlen lwyd. Ac felly mae'r fronllwyd i roedd hi'n lliw brown oherwydd y grug ar y copa. Ond mae'r creigiau llymllwyd i fyny yn Nant Ffrancon, y lliw'r graig ydy'r llwyd yn fanno. Lliw diddorol iawn yng nghyd-destun enwau lleoedd ydy y lliw coch. Gymwn ni lyn coch uwchlaw Llanllechid yng Nghwm Ocwm. Mae'n debyg mae cyfeiriad at wawr coch, y planhigyn ar y dŵr ydy o yn fanno. Ond i fyny yn foel goch a cwm coch yn Nant Ffrancon a'r foelgoch yn Nant y Benglog. Cyfeiriad at y graig ydy o, y lleidfaen coch. A phan awn ni'r gors goch yn Nant Ffrancon, y brwyn wedi troi'n frown ydy o yn fanno. Ac yn y hyd goch yn Nant y Benglog, mae'r coch yn dod naillai o felyngoch yr haearn yn y dŵr neu wawr goch y mawn yn y dŵr. Pan bod gwyn a du yn digwydd mewn enwau lleoedd tirweddol, mae'n ymddangos mai cyfeiriad at lliwiau gola y ma gwyn a du yn cyfeirio at lliwiau tywyll. Nid du a gwyn fel y cyfryw felly. Ac mae yna ryw o'r enw all tŷ gwyn yn Nant Ffrancon a braich tŷ du. A mae'n ymddangos i mi mai tŷ, ty-u, fel sydd yn tŷ dalen sef ochr. Ochr o liw gola ac ochr o liw tywyll. Ac o edrach ar all tŷ gwyn a braich tŷ du, mae rhywun yn gweld diwch y graig ym braich tŷ du a lliw llys tyfiant gola, coed llys yn benna yn all tŷ gwyn. Wrth gwrs mae afon wen gynnon ni a waen wen a lliw gola y llys dyfiant ydy hynny ar y llethra. Enw'r llechwedd yma sy'n disgyn i lawr i lyn Crafnant yn y Carneddau ydy'r allt goch. Mae lliwiau yn cael ei defnyddio yn aml. Wel, mae'n un o'r pethau cyntaf dyn ni ddysgu mewn iaith yn blant yn dydy. A maen nhw'n amlwg iawn mewn enwau llefydd. Mae'n ffordd dda o ddisgrifio lle. All goch yn fan hyn, chydig yn is i lawr, y mae cae coch. Mae coch yn medru golygu amrywiaeth o bethau. Weithiau, cae wedi aredig. Wel, does am llawer o rheini
yn y Carneddau, lle chi fentro. Ond rhedyn, da ni'n gweld, a mae hwnnw wedi cochi ar y llechwedd yma. Am hanner y flwyddyn, wrth gwrs, coch ydy'r llechweddau lle y mae rhedyn yn tyfu. Mae yna greigiau efo cochni yn nhw hefyd, ac yng nghau coch yn Rhefryw, yr un sydd ganddo ni ydy hen ffynon ers dyddiau'r Rhufeiniaid, a chyn hynny mae'n siŵr, hefo haearn yn y dŵr. Mae yna haearn yn yr ardal yma. Dros y gefnan yn fan hyn, mae nant bwlch yr haearn, lle oedd yna waith mawr mwyn gloddio haearn ys talwm. Enwau eraill sy'n cynnwys elfennau o lliwiau ydy hafoti gwyn a ffont hafoti gwyn uwch yr owen, y graig lwyd uwch penma mawr, mae yna graig gwen uwch llyn crafnant hefyd. Ac wedyn, mae yna 2 lyn uwch dolgarog. Melynllyn ydy un a dilyn ydy'r llall. Mae'r llynnoedd yna yng nghesail 2 graig, ac maen nhw yn y tir moel yna mlaen y cymoedd. Mewn un llyn, wel, y moelydd melyn o gwmpas sy'n cael ei adlewyrchu yn ŵr y llyn, melynllyn. Ac yn y llall, y graig dywyll sy'n taflu cysgo dros y llyn, sy'n rhoid yr enw dilyn ar y llyn yna.